Good morning, students. How are you? I am fine. And I hope you are all fine. You know, a virus named COVID 19 has spread all over the world. So stay home, stay safe from COVID 19, use mask, maintain social distance. I mean, keep yourself 3 feet away from others. Wash your hands with soap or hand wash before you have your meal or eat something. I wish you all the best. Now I will tell the others viewers that I have taken my class according to the teacher's edition. Let's see my class. Good morning. Nice Jeep flower. Stay home, stay safe from COVID-19. Teacher's identity. Myself, Deepak Kumar Mondol, Assistant Teacher, Moukhali Government Primary School, Paigache Khulna. Lesson introduction. Class 5, subject English. Lesson unit and title 15 Happy Birthday. Today's lesson, a person's birthday to friends and family. Time 20 minutes. Date 22nd March 2020. Learning outcomes. Students will be able to 3.1.1 understand questions asked by the teacher about them. Say words, phrases and sentences with proper sound, stress and intonation. Say what others are doing. Talk about people, object, events, etc. Read words, phrases and sentences in the text with proper pronunciation, stress and intonation. Okay, my dear student. Now, some question to you. Do all of you know when your birthday is? তোমরা কি সবাই জানো তোমাদের জন্মদিন কখন? Perhaps you know. Next question. What do you do on that day? Think yourself, what do you do on that day? I know you do a lot of activities on that day. Okay, next question dear. Do you know when your family members' birthdays are? তোমরা কি জানো যে তোমাদের পরিবারের সদস্যদের জন্মদিন কখন? Perhaps you know. Next question. Do you know when your friends' birthdays are? তোমরা কি জানো তোমাদের বন্ধুদের জন্মদিন কখন? May it is known to you. Okay, next question. What do you do on your friend's birthday? তোমার বন্ধুদের জন্মদিনে তোমরা কি করো? I know you do a lot of activities on that day also. Now, dear students, enjoy a happy birthday video song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear little one. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless dear little one. May God bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear little one. Happy long life to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear little one. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless dear little one. May God bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear. Dear students, I am going to teach you today happy birthday. The title of our today's lesson, happy birthday. Okay dear, now look at the screen and say after me, happy birthday
Okay, dear. Now look at these pictures that will come one by one. Look at here. Nice cakes, balloons, flowers, some people, they are smiling, candles on the cake. Okay, next picture. Next one. Nice picture. And this picture is taken from our text. Now look at the picture carefully and you have to give the answer of some question. Dear students, what can you see in the picture? Try to say. Well, dear, you see some people, a big cake, candles on the cake, sweets, spoon, balloons, etc. Okay, dear. Now my question to you, what is happening in the picture? What is happening? Try to say. Okay, dear. A girl is trying to blow out the candles and the rest of the people are watching. Okay. Now my next question to you, who are there in the picture? Who are there? Try to say your answer. Who are there? Her parents, I mean her father, her mother and her friends are in the picture. Okay. Now try to say, what are they doing? What are they doing? Well, dear, the girl is trying to blow out the candles and others are enjoying. I mean, they are celebrating the girl's birthday. Okay. Now look carefully and say what is written on the top of the picture. Look here. Okay, dear. Happy birthday is written on the top of the picture. Very good. Now my question to you, how many candles can you see on the cake? Cake upore koti mombati dekhte paccho? Try to count from here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 candles are on the cake. Very good. Now look at these packets. Look at the picture and try to say, what do these packets look like? Well, dear, this packet is looking like a packet of a clock. This packet is looking like a packet of a cloth. And this packet is looking like a packet of a tiffin box. Okay. Now look at here. Try to say the meaning of these new words. You have to say the meaning of these new words. Try to say. Then I will help you to say the meaning of these words. At first you try to say. Birthday mean, special mean, born mean. Well, dear, this is celebrate. Okay. Now try to say the meaning of the word celebrate. Candle mean, cake mean. Okay, now candle mean. Now blow out. Look at me. This is blow out. Okay, dear. Gift. Gift mean wrap. Now look at me. This is wrap. Okay, dear. Wrap. Enjoy. Enjoy mean. Okay, dear. Look at me. This is enjoy. Okay. It may be dance or sing, etc. Okay. Spend. Spend mean. Well, dear. Now meaning of these words, new words. Birthday mean জন্মদিন. Say after me. Birthday mean জন্মদিন. Special mean বিশেষ.
বর্ন মিন জন্মগ্রহণ করা, সেলিব্রেট মিন উদযাপন করা, কেক মিন পিঠা বা কেক, ক্যান্ডেল মিন মোমবাতি, ব্লো আউট মিন নিভানো, গিফট মিন উপহার, র্যাপ মিন মোড়ানো, এনজয় মিন উপভোগ করা, স্পেন্ড মিন অতিবাহিত করা. Well dear, now a chart of frequently used words. That means these words are used for several times in the text. So these are the frequently used words. And now try to say after me, pronounce the words after me. Person, birthday, celebrate, cake, candles, child, gift, countries, friends. Okay, very good. Look at the screen. Teacher's loud reading. Now I will read out the text and you will follow me, but you will remain silent. Okay dear? Very good. A person's birthday is a special day. কোনো ব্যক্তির জন্মদিন একটি বিশেষ দিন. This is the date when the person was born. এটি সেই তারিখ যেদিন ওই ব্যক্তিটি জন্মগ্রহণ করেছিলেন. People around the world celebrate birthdays in different ways. বিশ্বব্যাপী লোকে বিভিন্নভাবে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে থাকে. In many countries, people celebrate with a cake. অনেক দেশে লোকে একটা কেক দিয়ে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে. There are candles on the cake. কেকের উপরে মোমবাতি থাকে. There is one candle for each year of the person's life. ব্যক্তিটির জীবনের প্রতিটি বছরের জন্য একটি করে মোমবাতি থাকে. People sing a song for the person. লোকে ব্যক্তিটির উদ্দেশ্যে গান গায়. At the end of the song, the person blows out the candles. গান শেষে ব্যক্তিটি ফু দিয়ে মোমবাতি নিভিয়ে ফেলে. In some countries, there is often a party for a child's birthday. কিছু দেশে শিশুটির জন্মদিনের জন্য অনুষ্ঠান হয়ে থাকে. The child's friends come to the home. শিশুটির বন্ধুরা তার বাড়িতে আসে. There is a special food like sweets. মিষ্টান্নের মতো বিশেষ খাবার থাকে. The children play games and sing. শিশুরা গান গায় এবং খেলা করে এবং গান গায়. The friends often bring a birthday gift for the child. বন্ধুরা প্রায় শিশুটির জন্য জন্মদিনের উপহার নিয়ে আসে. The gifts are wrapped in colorful paper. উপহারগুলো রঙিন কাগজে মোড়ানো থাকে. The gift may be a toy, a book or some clothes. উপহারটি হতে পারে একটা খেলনা, একখানা বই বা কিছু পোশাক. In some countries, the friends don't bring gifts. কিছু দেশে বন্ধুরা উপহার আনে না. The most important thing is to enjoy the day and spend time with friends and family. সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ বিষয়টা হলো দিনটি উপভোগ করা এবং বন্ধু ও পরিবারের সাথে সময় কাটানো. Okay dear, now look at here, student silent reading. Dear students, you have to find out the answer of some questions after your silent reading. But at first, I want to mention here those questions because it will help you when you will read out the text silently. Okay dear, let's come on.
Well, dear, you have to find out the answer of these questions after your silent reading. So, look at the question here. Do people around the world celebrate birthday in the same way? বিশ্বব্যাপী লোকে কি একইভাবে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে? কোশ্চেন বি, হাউ ডু পিপল সেলিব্রেট বার্থডে ইন মোস্ট অফ দ্য কান্ট্রি? বেশিরভাগ দেশের লোক কীভাবে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে? কোশ্চেন নম্বর সি, হাউ মেনি ক্যান্ডেলস আর পুট অন দ্য কেক অ্যান্ড হোয়াই? কতগুলো মোমবাতি কেকের উপরে রাখা হয় এবং কেন? কোশ্চেন নম্বর ডি, হোয়াট ডু পিপল ব্রিং টু এ বার্থডে পার্টি? লোকে জন্মদিনের অনুষ্ঠানে কী নিয়ে আসে? ওকে ডিয়ার, you have to find out the answer of this question after your silent reading. So dear, now read out the text silently. A person's birthday is a special day. This is the date when the person was born. You read out the text from here but silently. Okay dear? Well, look at here. Well dear, now read out this part of the text silently. In some countries there is often a party for a child's birthday, but you read out from here but silently. Okay, go ahead. Well, I think you have completed. Now look at here. Do people around the world celebrate birthday in the same way? It is our first question. বিশ্বব্যাপী লোকে কি একইভাবে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে? Try to say your answer. Very good. Now look at the screen. Here's the answer. No, they don't. You can write briefly, in brief. No, they don't. It will be the right answer. And you can add here, people around the world celebrate birthdays in different ways. Next question. Question number B. How do people celebrate birthday in most of the country? বেশিরভাগ দেশে লোকে কিভাবে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে? Well dear, try to say your answer. Very good. Now look at here. In many countries people celebrate with a birthday with a cake. অনেক দেশে লোকে একটা কেকের সাহায্যে জন্মদিনের উৎসব উদযাপন করে। Now look at question number C. How many candles are put on the cake and why? কতগুলো মোমবাতি কেকের উপরে রাখা হবে এবং কেন? Well dear, try to say your answer. This is the answer. It depends upon the person's age. If he or she is 8 years old, there will be 8 candles on the cake because each candle refers to each year of the person's life. প্রশ্নটি ছিল যে কতগুলো মোমবাতি কেকের উপরে রাখা হবে এবং কেন? অ্যান্সার, ইট ডিপেন্ডস আপন দ্য পার্সনস এজ। এটি ব্যক্তির বয়সের উপরে নির্ভর করে। ইফ হি অর শি ইজ 8 years old, there will be 8 candles on the cake. সে বালক বা বালিকা বা স্ত্রী পুরুষ যেই হোক, তার বয়স যদি 8 বছর হয় তাহলে কেকের উপরে 8টি মোমবাতি রাখা হবে। কারণ ইচ ক্যান্ডেল রিফার্স টু ইচ অফ দ্য পার্সনস লাইফ, কারণ প্রত্যেক মোমবাতি দ্বারা ব্যক্তিটির বয়সের 1 বছর বোঝায়, ব্যক্তিটির জীবনের 1 বছর বয়স বোঝায়। কোশ্চেন নম্বর ডি, হোয়াট ডু পিপল ব্রিং টু এ বার্থডে পার্টি? লোকে জন্মদিনের অনুষ্ঠানে কী নিয়ে আসে? ট্রাই টু সে ইউর আনসার ডিয়ার। ভেরি গুড। নাও লুক এট দ্য স্ক্রিন। Answer, people bring a birthday gift to a birthday party. The gift may be a toy,
a book or some clothes. লোকে জন্মদিনের অনুষ্ঠানে জন্মদিনের উপহার নিয়ে আসে। উপহারটা হতে পারে একটা খেলনা, একখানা বই অথবা কিছু পোশাক। ভেরি গুড। নাও মাই কোশ্চেন টু ইউ, হোয়াট ডিড ইউ লার্ন ফ্রম দ্য লেসন? ওয়েল ডিয়ার, হোয়াট ডিড ইউ লার্ন ফ্রম দ্য লেসন? এই পার্টটা থেকে তোমরা কি শিখেছো? ওয়েল, from the lesson you have learned about birthday, how to celebrate a birthday, what do people bring to a birthday party in most of the country, how do people celebrate a birthday, a lot of things about birthday. Okay dear, very good. Now thanks to everybody. Okay dear students, I will meet you in my next class. Till then, to go out, use mask, stay home, stay safe from COVID-19. Okay, goodbye.